Haino hailam sogo khajani takote bukuk songrono somung channel tinike tui phaijo ka Abarkufur jat kosoi songsana hanai ke phaidani video pae saknai tongdi ke norong nugui manana te buji manana nahadi oro kosoi kufur jat Abarkufur jat nakha ekdom katal katal khagmani ekdom kaham kaham obono tabu saibai gerenai nahadi obo haike saika ang yang khikrok bokrok joton sajo kisi kisi bustang tongo obono saiki angke tak bono kaham kai sunai sunani nango sugrane poriskar kai ekdom kaham kai tui kabang khaino suano gayom tui kosoi rok jodi no mui borok bo thogo gudok bo thogo awandru thogo thogrei bo saimano mosteng bo saimano kosoi no hinke kosoi nogo kaimani kuno bithiro bo kore ekdom sakhai kahamta ekdom kufur kufur norok nugui tongkhana khangma katal hinke kufur kufur ngo hinke khakja kacham kai ke saksi saksi rok ngi thangota bo hai hinke bono poriskar kai wine shui bono kaisa bati oke extra ke tonai bono egloge berma bai mosorok beke egloge songya angke bono berma rok jodi no sakang mufun nana ta ang awandru se sanai blaban bagai ke jodi no norok awandru rok saya khong ke kai sai nai di ke baksa tabuni srai rok to sia buma songbai alada porna bagai thangai ma tongoyo nok bara rok na wengke o video borok ni bagai no borok sia mui borok simeno sa o boti boti ke sa saime abong langka ban bagai ke norok video nai di paesak norok buji manan tai nugui manan na hade ang mui boti rekha tarpore berma mosor rekha som rekha hinke tabo sati ki sari ruana obono sakang berma mosono sakang mufuni nanai kutugrui mufuni nanai ke kosoi to monani kalai kutung nangkhaino bo muni thango aboni bage bono lasto ornai ta suire dikhe tonka ang ke nahadi ekdom kutuma balok suka mosorok mon khang ke ojorawa ang okosoi sujagno ririkha hinke obono bo tabo mufun pinai taisa hain hai kutugrui ekdom kaham kaham mo hai kosoi ang khai thokjak sugo kheno norok thoda thokjak norok comment khai diano abo haike nahadi kutung nane surungi haikya nahadi ang norok no funugano obo kosoi ti kutung nangma baise munani color change thaka mane kutugya sinin jere khanche nahadi color onyong thaka belaino munani kalai abagino moso berma mufunai bono rona nangota ke bagai getak bono kutugra granai nahadi bukal bukal khai kutugui phaikya kai tabo bo kutuk sini kai yango awandru nani ready khainai mane ang awandru si sanai awandru sanani kai omo haike no songna nango gam bagai nahadi ang mairum powder 3 চামচ nakha mairum powder ka obono tui thanda bai galoknai tui thanda ruoi norok amti powder rok no khanga kai direct no tui kutungo tar dingke botha bangi thangota kai abun bagai tui thanda bani puila galogui na di tui thanda galogui na khanga kai ekdom awan tai kunu botha bangya leri kolphano kunu ya abun bage nge kaham kai galogui na na botha botha budul budul ono jotono suprogui kaham kai galogui na na ta awan no bo omo hai kosonyo awandru saya khongkai norok sai nai di belaino thogo nahadi awan thik kha tabo ojorawa awan resinai nahadi yango kutungma balukha ekdom mun sugya ko kosoi bong ke tabo awan bebaksa taisa kosoi munai ta karon awan gangke awan bo kiok na nango te muna nango ta bobo aban bagai ke tui thandaro galogui ria diba aboro kutugui muna nango ta ke tabo koliri kha awan dui bono tabo kutugri phine haino hai nahadi kutung nane surungi haikya bono kutung nai taisa awan ro mane kosoi bo munai te awan bo rmaning nai nahadi koli nai khangke awan ro ojonong kha mane thanda kangke taisa botha bangi thanai ban bagai bisi botha phangkai bo saya ban bagi sol solong na nango hingke nahadi ang ekdom thik ongkha ojonong kha kosoi bo mungkha norong no phunuka tabang hor off khlai ririka hor off khaimani yagulang tabo risum ki sari renai umte kosoi awandru rogo kosoi mui boro rogo hingke kheno risum rekhangke motomo thogo belaino motom bahayengo tangkai belaino thokjago nahadi norok nugui tongkhana kosoi ekdom ojon khaino mungkha bisi mungkha khe norok kepek jarok nukhamu mane kaini khesap jan kiogi rogoi thangtakai bono kisa kholoboi tonai 15 minute se rest tonai tonna nahadi aboni yagulongka ang kaisa batio khoksai nakha motoma jib jibung tongkha ekdom
nahadi norok nugui tongkhana ekdom ojon khaino munkha ge norok no kaisa koimung norok jodi na ani channel o katalang thokhe norok ani channel subscribe khairi di tei ani video no like di tei share khai di nongni friends tei family rok no asukno hambai ge kha khayo norok buji mangkhana hanai tini ni bagui sungning siteng taisa norok bai haino hai malai nai next video o hambai।